Mɛn nɔŋä ta̱a̱ ci tuɔɔk kä gaat kɔn tin te kä Tunis. Ta̱a̱ ci cop kɛ ca rɔ̱diɛn nak kɛ nɛy ti ŋuan ca liŋ jiɛk kɛn. Lat ko dɔl kuec kiɛɛr kɛnɛ gaat Bentiu i̱ kɛn ci nyieenyɔ. Kä ci jɛn ta̱a̱ tuɔɔk kɔr. Ci jɛn ta̱a̱ tuɔɔk kɔr. Ta̱a̱ nyieeny kɛn kɛ jɛ. Jɛn go̱o̱rä bä bɛ lat yɛ. Bɛ cop lo̱cnikun bä. Ya, ko̱r nɛy tin tuɔɔkä kɛ gaat Nathɛr la thuɔ̱k. Ɛ kɛ nɛy tin tuɔɔk kɛ ko̱r. Kä nɛy tin nyieeny kɛ cikɛ gaat Bentiu. Kɛ dhɔl lɔkä kɛ kɛn tin nyieeny kɛ. So ta̱a̱n tuɔɔk ko̱r kiɛ min no̱o̱ŋ ɣöö bikɛ nyieeny bikɛ rɔ̱diɛn näk, ɛ duŋ nyal cä näk mi cia nɛn ca post ɛ nɛy ti ŋuan. Ɛ duŋ nyal nyam cɔal ɛ nya Sunday. Cɔal ɛ nya Sunday nya wal. Kualɛ kui̱ cɔal ɛ nya Sunday ŋa nya Sunday pan. Ɛ gua̱n. Diɛw cɔal ɛ. Ya, mɛ no̱o̱ŋ ko̱r kä kɛ. Mi liŋ yɛn jɔw dee yɛn nɛy tin da̱ŋ jɔk ti te gui̱i̱c ti. Dee yɛn a jɔw liŋ nɛ jɔw do. Jɔw dee kulɛ continue. Mi cɛ jɔw dee liŋ den dee rial kä yɛn. Dee ran a man gɔ̱a̱r ay kä comment. Mi liŋ yɛn jɔw dee gɔ̱a̱r. So mɛ nɔŋ ko̱r. Nyamɛ kan nyin a kɔn nyieny kɛ jɛ. Cikɛ kɔn nyieny kɛ jɛ kɛn gaat Nuɔrä tɛk kä Tunis. Cikɛ kɔn nyieny kɛ kui̱dɛ kɛ pay ŋuan ɛ pay ɛ wä. Then ci Kuoth na gaŋ cikɛ kän. Nɔ ca rɔm moc kɛ bo̱o̱r dit tha̱a̱ŋkiɛn bɛ cikɛ töl. Ya. Ɛn ta̱yɛ jɛn nyam ɛn ci na rɔ nyɔk kɛ ko̱r kɛ kui̱dɛ nyɔk. Mi ci cop ni kɛ wä cɛ nɛy da̱ŋ rɛw cɛ kɛ näk. So mɛ nɔŋ ko̱r, dho̱l Nathɛr. Ɛn nyamɔ tëëkɛ ram kɛl mi la näär rɛydiɛn. Ramɔ ɛ näär nyal, ciötdɛ cɔal kɛ jɛ Nhial Ko̱r. Kä Facebook cɛ rɔɔdɛ gɔ̱r Ko̱r Ko̱r. Yeah. And then kɛ ta̱a̱n la diɛw kä raan ɣöö mi go̱o̱r nyal känɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ram mi bi kulɛ wä näk ɣöö ram mi go̱o̱r nyal ala thuɔ̱k diɛw ni jɛ yan. So cɛ diɛw go̱o̱r kɛ nyɛ nyiman ɛ gar mɔ. Ɛn cɛ gatdä kiɛn cɛ kɛ com cɛ kɛ jiök ɣöö banɛ ko̱r kap. Cikɛ rɔ kɛ kuaŋkiɛn cikɛ math kɛ kuaŋ kɛ ci kɛn a lät baŋ lät kɛn kɛ wi̱c kɔŋä. And then kɛ thuɔ̱kdiɛn kɛ math kɔŋä cikɛ jiɛn cikɛ wä kɛ dhol lɔkä gua̱a̱n nyuur kɛn thi̱n. Kɛn gaat kɔn ni cikɛ rɔ da̱k nyuur kɛ bua̱a̱n kiɛ nyuur kɛ göölɛ. So cikɛ jiɛn, mɛ cikɛ jiɛn cikɛ wä cikɛ dhol lɔkä wä jek nyuurä ni dhol lɔkä bä. Diɛw jɛ tëë ram ci jiɛn mi cikɛ la̱r thok ani kɛn a woc kärɔ. Ci jiɛn ca lɛ la gal gal kɛ kɛ, and then ca kɛ wä jiɛ gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Ca ko̱r ca tɛr kɛ. So mɛ ca ko̱r tɛr ni cikɛ dhol lɔkä. Ci kɛn kɛ tiam kiɛ ci kɛn kɛ joc. Ca garɛn go̱o̱r kɛnɛ jɛ kiɛ ram an diɛw kɛnɛ jɛ ɣöö go̱o̱r nyal ca cop ɛ kɛn, then ca ŋuɔk. So mɛ no̱o̱ŋ dhol ɛ Bentiu ɣöö bikɛ wä ko̱r ba kä wä näk raan ɛ nyɔk ɛ gaat Nathɛr. Ɛ duŋ kä ɣöö kɛn ɛ wä kɛn luäŋ ni raan ɣöö thilɛ jɛ kä kɔn ɣöö ŋuɔt kɔrä kɔn nuɔrɛ. Kɛn ɛ wä kɛn luäŋ ni ram mi ŋuɔt kɛ, then cikɛ wä cop kä ɣöö ca kɛ wä nyɔk ɛ näk ram kɛl. Gat mi tɔt bä mi diɛw tɛn in kɛ run da̱ŋ wäl dhieec mi cikɛ run wäl bä kɛl kui̱ ɛlɔ̱ŋ. So jɛn ta̱a̱ kɛ tuɔɔk kɛ ko̱r nɔmɔ gaat kɔn. Ɛn tämɛ ruac nɛy ti ŋuan kä Libya, gaat tin te kä Libya. Ja̱a̱n liɛŋ kɛ jiäkni go̱o̱r kɛ ɣöö bikɛ rɔ nyɔk ɛ nak bä. I̱ dhol kuec kiɛɛr kɛnɛ dhol Bentiu kɛn nyieny. Cikɛ gaat Bentiu kɛnɛ gaat kuec kiɛɛr ci kɛn nyieny tɔ. Okay. Mi kän yɛn message kän yɛn a liŋ a gua cuarɛ rɔ näk baaŋ kiɛ cuarɛ gat nuɔɔrä mi dɔ̱ŋ cuarɛ jɛ nyɔk a näk. Cɛ gua a ku dunh yɛn dhɔl da̱ŋ rɛw ti ca näk tɔ kiɛ gat nuɔɔrä da̱ŋ rɛw ti ca näk tɔ a ku dunh kɛn piny a thil gat nuɔɔrä mi dɔ̱ŋ mi näk kɛ. Gat a cual a Nhial Ko̱o̱rä. Ca ku thoŋ gɔaa kɔ ŋa̱c kɛ jɛ kä ŋa̱c kɛ dhɔriɛn, ŋa̱c kɛ ciɛ manä. Bi ruacni na ba lat nɛy ti di̱t. Gua̱a̱th te kɔn thi̱n ɛn tɛn ciɛ gua̱a̱r i̱ bɛnyä ɣöö mi ca raan näk den jiɛn den raan muɔ̱nyä näk kä kɔn kɔn nuɔɔrɛ kɔn kärɔ̱dan. Dee käp ni ram mi luäŋ kɔn kɛ käp. Min go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ, ca jek kɔ ca thur dee jak manä pär palä. Ya, cɛ cu gua̱a̱ bä ya ciɛ manä ca kɛ mal jek kɛ pɛth. So jɛn in go̱o̱r kɔn ɛ den ɛ la̱t nɔm ɣöö banɛ thuɔɔr kɛ banɛ kɛ kam nhial kiɛ banɛ kɛ ciɛɛr ɛ thur dee. Manä pär palä. So ɛn ɛ wec mi wee wä thi̱n. Luäŋ kɔn ɛ mi dee kɔn ɛ käp. Ɛ ci ma ɣöö dee nyieny ni na ko̱r thilɛ mi nɔŋɛ. Okay. Yɛn dhɔl tekä Libya cuarɛ jak mi bia loc ko̱r kiɛ derɛ lar derɛ nyieny nyɔk. Cɛrkɛ ta̱a̱ ca lat dhɔl Tunis kɔ tɛɛr ram mi cä ruac kɛ jɛ mi nan kɛ rɔ nɔn. Cɛ ŋä jiök kɔn ciaŋä cɛ bɛc gua̱a̱th. Kɛ ta̱a̱ ci tuɔɔk kä Tunis. Dee mi ci tuɔɔk kä Tunis ɔ ca nöŋ kä Libya gua̱a̱th. Yani guir kɔ dee ko̱r bä dee tuɔɔk kä Libya. Kä nɔmɔ cɛ gua̱a̱, ciɛ mi gua̱a̱. Ɛn ciɛ mi gua̱a̱. Kɛn nyier te näk yɛ rɔ kɛ jɔkdiɛn ti. Min ɛ nɛy ti ci ben kɛ nhiam ti ci nyier nööŋ min ɛ kɛ thiec. Kɛ ta̱a̱ wä kɛ nyier gua̱a̱ ba yɛ la luɔtdiɛn kiɛ ba yɛ la ta̱a̱n tekɛ kɛ gua̱a̱. Ɔ mi kɛ nɛy ti dee naar näk kɛ kui̱diɛn ala thɔk. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa. Cɛ lɛ nyam mi ca no̱o̱ŋ gan nuɔr mi ɛ ŋot kɛl kɛnɛ gan nuɔr ni̱n ta. Yɛ lar thɔk, yɛn dhɔl ŋot jɔk tin tekä Tunis kiɛ tin tekä Libya. Especially gaat Nathɛr. Nyit Nathɛr diaal te ca no̱o̱ŋ. Ku yiër gua̱a̱ thilɛ nyɛ Nathɛr mi te kɛl kɛnɛ gat Nathɛr ta mi te kɛl kɛnɛ jɛ i̱ go̱o̱rɛ kiɛ cɔwdɛ. Tha̱a̱ŋkiɛn ka kɛl kɛ ja̱a̱ŋ, tha̱a̱ŋkiɛn ka kɛl kɛ jalamni, tha̱a̱ŋkiɛn ka kɛl kɛ West Africa ni. Okay? Ci mi di dämuɔr näk kɛ jɛ ki, ci dämuɔr ci dee nyäk kɛ jɛ. Cɛ gɔaa. Yani di̱i̱r näk kɛ raan kä run mi ci nöŋ guɔ̱m la bä bi däk ni yɛn piny ni telephone cɛ yɔt telephone. Ni ɣöö ci lät kä mi gɔaa. Cɛ inyuth ji̱. Cɛ ri kɛ ram mi gua̱n tɛɛr dhatu mi ci cop kui̱ yiër kɛ jɛ kɛɛl. Cikɛ nɛy dee nar näk kɛ kui̱diɛn ni ɣöö cakɛ dee ba̱ny piny, cakɛ dee ba̱ny kui̱ yiër dee kɛ nööŋ. Lakin ji̱ na dee cop kɛ ɣöö dee wun li̱w kɛ kui̱diɛn, wun mi ŋäc ŋɔak cɛ rɔ dee näk kɛ kui̱ nyal gat. Ma la thuɔk ɛ latkɛ. Rɛw dee nyɔk gua̱a̱th te yɛn thi̱n a dɔr kɔn nɛy tin kɔn te ci cop. Jiäkni lɔcda kɛ ta̱a̱ny ci duɔth kɛ yɛ gua̱a̱th mi ko̱n duɔ̱ɔ̱p cɛ lɔ jiäk cɛ ga̱a̱k ci jɛ ta̱a̱ i̱dan ɛ jäl kɛ nɛy. Ŋuɔ̱ni ta̱a̱ i̱dan ɛ jäl kɛ nɛy ɛn te duɔ̱ɔ̱p cɛ lɔ bɛc. Tim nɛy ni yɛ kɛ cu yɛn gua̱a̱th te yɛn thi̱n. Lakin mi wi̱i̱ a wee mi nakä ni rɔɔdun cɛ bi gua̱a̱. Cɛ gua̱a̱. A palä kɔn kɛ dee Kuoth dee yɛ mat gua̱a̱th te nɛy thi̱n. Dee ran ci manä ben lor. Okay. Jɛn ɛn go̱o̱rä dee lat yɛn ɛmɔ. O kuɛ ciɛ ran message ɛmɛ kɛ bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ luäk. Ɛn te go̱o̱rkɛ ɛn ko̱r ëë ci tuɔɔk pan. Go̱o̱rkɛ ba naŋ jiɛɛk ɛ te. Ni dee gaat ti kɔŋ dee riɛmdiɛn nyɔk kɛ wuth piny nyɔk cɛ gɔaa. Mi nhɔk kɔn ɣöö dee gaat nuɔɔri dee kɛ tëk kiɛ dee kɛ cieŋ agɔaa. Kuɛ ciɛɛr ji̱ ram mɔ ba wä jiɛk ram mi̱a kän a liŋni. Ya kɛ bɛ gaat nuɔɔri tin te jɔk bɛ kɛ wä luäk te kä Libya. Ram mi ci nɛy ruac ɛnɛn jɛn i̱ ciaŋdiɛn cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ca ciaŋ bi bɛc bɛc. Kɛn ta̱a̱ ci naar liap ma bɛc ɛn mi ca i̱ bi jiök ca gat muɔr ca näk ɛ ŋaŋni. Mi ji̱ ram mi thil ca̱r. Dɔ̱ŋ di̱t ɛ wä lät mi jiɛɛk ala thɔk. Di̱t ɛ wä näk raan ɛ nyɔk. Luaŋnɛ gaat tin te jɔk. Mi ti̱i̱ kɛ ram mi ŋäci ruacnɛ kɛ jɛ biɛ jiök inɛ mɛ ci kam gan, gaat kuec kiɛɛr kɛnɛ gaat ben tiɛw. Ciɛ kam gan lɔɔk kä bä kɛnɛ gaat Nathɛr. Ram mi kui̱ni ŋuaknɛ jɛn naŋnɛ jɛ la ram mi yɔ̱ŋ mi thilɛ mi ŋäcɛ. Kɛ mi ram mi te wi̱cdɛ cɛ mi ciɛ nɔmɔ cɛ dee cäp. Cɛ lɛ jakä kɔn mëë kuanɛ lɛ wiee kɛ ŋuɔ̱t kɛ na ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ la ŋuɔ̱t kɛ raan ɛ kɛn. Kä bɔl kɛ na kä lɛl kɛ ŋuɔ. Mëë cɛ ku com ni pua̱nyni kɔn te ŋut kɔrɔ kärɔ. Cɔw nyal mëëdan, mëë ŋa̱cä ni ci go̱o̱r nyal ciɛ ŋa̱c. Ɣöö go̱o̱rɛ nyimuɔɔr mɛ la la̱t kɛ la dueecɛ ni jɛ biɛ dua̱c dual. Kɛ wuucɛ ni dhual. Ci dee cop kɛ ɣöö biɛ näk. Nyamä ka̱a̱r ruet. Kɛ ɣöö in te la nakä nakä jɛ ɣöö mi ci nyaar ruet ciɛ lo̱k. Ya ba wä dhɔlä ni na dɔ̱ŋ dee i̱ dhil näk ala thok. Kin ɛ diɛw. Mɛ näk nɛy da̱ŋ rɛw walɛ diɛw ɣɛr. Mi kän mɛ tuɔɔk. Ciɛ ram mi ŋäcɛ gɔaa ɣöö ram mɔ go̱o̱rɛ nyɛ nyiman ala thuɔ̱k diɛw ɣöö ni jɛ yan. Diɛw ɣöö ni jɛ. So yɛn dhɔl tin tekä Tunis. Nyɔakɛ tëkdun nyɔakɛ jɛ kɛ rialikä kɛ kui̱ nyiet. Cuarɛ nyɔkɛ näk nyɔkɛ duŋ nyiet. Nyiet i̱ tin ci ben kui̱ yiër gua̱a̱k kɛn diaal. Thilɛ nyam mi a ŋot kɛɛl kɛn ram mi no̱ŋ jɛ. Ɛ message mi dee lar yɛn ɔ mi cia ŋäc ni ɣän. Thilɛ nyam mi te kɛɛl ɛn tämɛ kɛn ram mi no̱ŋ jɛ ni kui̱ yiër mi ŋot kɛɛl ɛ gua̱a̱k. Mi yɛn ɛ kac dee thiec ɛn ɛ kun te ci ben nhiam. Mäth ni kun raan mäth dee mi ci ben nhiam raan ɛmɛ na thiec bɛ raan la thok. Ɛ ta̱a̱ wä kɛ nyier gua̱a̱k. Tha̱a̱ŋkiɛn ka kɛl kɛ jalamɛ, tha̱a̱ŋkiɛn ɛ kɛl kɛ ja̱a̱ŋ, tha̱a̱ŋkiɛn ka kɛl kɛ West Africa ni. Tha̱a̱ŋkiɛn ɛ kɛl kɛ kawaini. Wala ni ji̱ ram ɛ no̱ŋ jɛ that wala bɛ i̱ yɔ̱rɛ kɛ wala bɛ mal thiec. Tha̱a̱ŋkiɛn that ya päl yɛ ruac kɛ ciëmani, cikɛ ruac kɛ ciëmani kiɛn. Kɛ kɛn cikɛ ben kä tëk mi te raan kɛ freedom. Freedom ɣöö ci cië mɔɔr ya päl ruëëc mi ci freedom ku jek. Ci kɛn ɛ ŋäc. Kɛ nɛy ti thil mi ŋa̱c kɛ kɛn. Riwdiɛn ŋuɔn tin ci ben gua̱a̱ thil mi ŋa̱c kɛ kɛn. At all. Kiɛn lanɛ kɛ jɔɔr. Latdä ni thuɔ̱k min cä nɛn kä kɛ. Cikɛ nɛy ti dee na rɔ näk kɛ kui̱diɛn mi la na wä kä thuɔ̱k. Cikɛ nɛy ti diri wut mi dɔ̱ŋ dee lor rur rɛy rikä. Diri yɛ näk bi jakä cupä mun kɛ kui̱diɛn. Ɛn ni wä canɛ kɛ dee ba̱ny piny. Cakɛ dee ba̱ny dup kiɛ cakɛ dee ba̱ny dɔɔr dee kɛ dhil no̱o̱ŋ ɛ puc. Lakin canɛ dee cop kɛ ɣöö dee kɔr näk kɛ kui̱diɛn gar cieŋ gua̱a̱r. Okay. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɛ bap ɛ lat yɛn ɛmɔ ɣöö duɔ̱ɔ̱r ca naŋ ɛ jiäk ɛ dho̱l ɛ kɔn kiɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ɛ wa kɛ gaat Bentiɛw kɛnɛ ji̱ kuɛy kiɛɛr mi ci gɔaa. Mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk cuanɛ cua guɛy ni ni wä banɛ da̱ŋ ni community. Ɛ cɛ tuɔɔk ɛ nɛ la guɛy ni ni wä banɛ thuŋ ni riɛk. Ɛ ci kɔn jiäk ɔ. So mi ti̱i̱ kɛ dämuɔɔr miak kä Libya, luäk kɛ message ɛmɛ. Biɛ yɔr kɛ biɛ lat biɛ jiök ram mi kui̱ ni ŋuak ni jɛn ram mi ci nɛmɛ lat. Kui̱ ni ŋuak. Okay. Kɛ mi ŋäc ɛ ŋuak la thuɔ̱k dhɔr cɔal i̱ Tunis. Mëë ci nɛ cieŋ thi̱n ci dhɔr mi di̱i̱t raan näk thi̱n. Mi la gat nuɔ̱ɔ̱rä. Mi thil mi cɛ lel ji̱. Kä cäŋ tɛm mi cɛ lel ji̱ bä la bal kä jɛ. Mëë danɛ te nɛy kɛn Tunis tɛ ti ŋuan ti ci tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ ti jiääk ti la cup kä ɣöö dee naar näk kɛ kɛ, lakin kɛ kɔn nɛy ti di̱t ni ŋäc nɛy car. La ruac nɛy kärɔ̱. Mi nɛy rɔ com ɣöö nɛmɛ gar päl nɛ jɛ la mɛ kään tuɔɔk ɛ mi jiääk. Ba päl nikɛ jiääkdɛ kɛl. Tɛmɛ bä lo̱c a nyal ka̱p piny. Ɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Ti gaat nuɔ̱ɔ̱rä kä nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ ca tɛɛr kɛ. Kä ci nɛy päl ɛ nyamɔ ta̱ jakä UK gua̱a̱ ja kui̱ yiër cɛ ben kui̱ yiër thiɛm mi cɛ lɛl, thiɛm mi cɛ lɛl jɛ känɛ li̱w. Ɛn nɛ mi cak kɔn naŋ kɛ wi̱c mi puɔl puɔl dɔ̱ŋ dee nɛy da̱ŋ dhiec li̱w kiɛ nɛy da̱ŋ rɛw ram kɛl. Thilɛ luɔt thilɛ pa̱a̱cdɛ. Okay. Thilɛ gua̱a̱dɛ. Then cakɔ päl. Ɣöö wa guɛcnɛ ni nhiam kɔn kɛ kɔn ja̱a̱l rom ni kɔn dup. Cɛ gua̱a̱dɛ ni rɔ bä näk. Ɛ duŋ nyiɛɛt. Ci dee kua ɣöö mi diw ni raan ram mɔ go̱o̱rɛ nyɛ nyi maar. Nhial ko̱o̱r. Ɛn ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ɛ mi ci di̱t thi̱n. Jɛn bä ram mi di̱i̱t bä ram mi diɛw ɛ derɛ te ni kɛ run di jɛn diɔ̱k ti te wi̱c ɛ jɛ ram mi la lueek ni na mi la dhol mi jiääk bɛ dhol jiääk mi lat mi jiääk ɛ cɛ gua̱a̱. Ca lɛl kɛnɛ ciɛ ram mi dee jiɛɛn ɛ jɛn wɛɛ ŋuɔ̱t ni na nyɔk gaat ti tiɛɛn ti ci ma̱a̱ ric ti ci tɔ̱a̱ ric ni kɛ. Mi kän mɛ tuɔɔk. Känɛ mi tuɔɔk. Yɛkɛ. Yɛkɛ. Dol cɛ na luɔc kä mi bɛc bɛc. Ɛ na luɔc kä mi bɛc bɛc mi ca pa̱r wec. Bi na luɔc kä tɛɛri ŋakni kɛnɛ ŋakni cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa. Luaŋnɛ gaat kɔn tekä Libya kɛ message ɛmɔ kɛnɛ gaat tin tekä ti̱ŋ. Okay. Mi ti kɛ math yɔn ɛ kä yɛ jiök ɛ wä ta̱a̱ ci tuɔɔk ci jɛn ta̱a̱ ci a liŋ jɔɔk. Ya. Thilɛ gaat Bentiɛw kɛnɛ gaat kuec kiɛɛr ti nyieeny ni kɛn. Ram mi kui̱ny ni ŋuaŋ ni jɛn. Banɛ cɔl i̱ kui̱ naŋ ni jɛ kui̱ ŋuanä. Cäŋ ni ma tɛɛr nɛy ti ci ɣɔr ko̱ŋ ko̱r ci tɛɛr jɛn kärɔa. Mi tɛɛr jɛn kärɔa cɛ nɛy da̱ŋ rɛw dee luäŋ inäk. Tɛɛr jɛ kɛɛl kɛ naath. Gaat tin tiɛɛn ni tin cɛ rol. Cɛ kɛ maath kɛ kuaŋ, cɛ kɛ kɔn maath ni kɛ kuaŋ. Ikiɛ banɛ na wä näk. Banɛ gaat nuɔrä wä näk. Kui̱ny ŋuanä. Ci ram mi ŋäc ŋuak. Kui̱cä ni ŋɔak. Okay. Wanɛ kä Facebook, banɛ thurdɛ banɛ kam nhial kɛnɛ nyieny man. Cɛ na näk kɛ kui̱dɛ mɔ. Mi ti kä Europe wanɛ luäk nɛy kɛ jɛ kɔ. Inshallah bi ben. Canɛ bi lar ɣöö cɛ bi ben, bi Kuoth nööŋ kui̱ yiër. Lakin ba la̱t kɛ la̱t in la la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ nɛy ti ŋäc ŋɔak ti ca bä go̱r ɣöö ba näk. Can bɛ jiääkdɛ bɛ kulɛ ŋäc ɣöö cɛ mi jiääk cɛ la̱t. Okay. Ɣöö mi ca näk ni yɛ bä thilɛ mi da̱a̱ ŋäc cɛ jiääkdɛ cɛ da̱a̱ ŋäc. Ram mi la yian kä ni jɛ bɛ te luaak bɛ te kä thiec. Then bɛ jiääk in mi kä mi cɛ la̱t bɛ kulɛ ŋäc ɣöö jiääkɛ. Ɣöö mi näk ram mi ci dueer duer ma cɛ ya ŋäc ɣöö cɛ dueer. Yeah. So yɛn nɛy tin te piny ti kua share. I don't know jɔw dädiɛ ɣöö ni cia liŋ. Mɛrɛ luäk mi liŋ yɛn jɔw dä gɔaa kiɛ mi cɛ cop kä yɛ gɔaa message mɛ raan amär jɛ kä a yi piny kä comment. Yeah. Yeah, Danny. Sorry. Network dee jiɛkä. Okay, thank you. Bia wä liŋ yɛn ma latdä. Ya, jɛn a go̱o̱rä bä luäk kɔn nɔmɔ wɛrɛ ciɛ marä. Kuanɛ jɛ share message mɛ, kuanɛ jɛ share. Gaat kɔn kɛ rɔ cin lel nyɔk kɛ näk. I̱ gaat kuec kiɛɛrä kiɛ gaat Bentiu thilɛ jɛ. Ɛ wun mi cɔal i̱ Nhiɛl Ko̱o̱r kɛnɛ nyɛ manɛ nya Sunday. Ɛ kɛn te banɛ ruac jɔɔdiɛn. Kɛn nɛy tin kɔn nöŋ kɛ kɔn riɛk, kɛn nɛy te kɔn kɛ riɛk kɛ kɛ nɛy da̱ŋ rɛw tɔ. Cikɛ nɛy diaal. Okay. Cäŋɛ ni ɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri te cɛ wä naŋ ko̱r ɔ nhial ɛn ɛ ɣöö cɛ kɛ maath kɛ kɔaŋ. Ciɛ lɔcdiɛn. Ɛ ɣöö cɛ kɛ maath kɛ kɔaŋ, kɔaŋ bi ŋäc yɛn ti la lätdä. Ɛ ŋuan kɔŋ ni cɛŋ la cäpä ni cäm ca dee cäp. Ya, kuanɛ message, kuanɛ jɛ share. Wanɛ kɛ mi kuanɛ jɛ share ya. Bɛ kulɛ cop lɔc nath. Then bɛ gaat tin te jɔk kɔn bɛ kɛ wä luɔk. Yeah. Dholi kɔn cuckɛ. Mɛn mɛ näk kɛn rɔɔdiɛn wä kɛn mɛ näk kɛn rɔɔdiɛn kɛ gaat ti cuc ni lɔŋ. Dhɔr cɔal i̱ Tunis. Cakɔ cieŋ thi̱n ŋäcni ta̱a̱dɛ ta̱a̱ mi jiɛɛk. Ta̱a̱ mi jiɛɛk tɔ̱c na piny thɛr jiɛɛn. Ca mi cam kɛ dha̱a̱du ca dee kɔ cak lanɛ jɛ mi cam kɛ. Mi ci mi̱th kɛ ɣic ɛn köödä dan kɛ cäŋ. Dɔ̱ŋ di riɛl ɛ wä loc ni run. Pi̱w tin puakä na, puak na kɛ pi̱w amam ni ti kɔn. Mi ŋäc yɛn duŋ amam mi nan la lak amam. Ɛn jɛ la duŋ puɔk mɛ la puakä na kä Tunis. Kɛ la na wä puakä jam a jalam ni mɛ la ka pal thin. Dɔ̱ŋ derɛ ji̱ naŋ juɔk bä kɛ la tɛkɛ thäm mi dit derɛ ji̱ naŋ juɔk ci puak. Pi̱w tin mathkɛ cakɛ luäŋ kɛ jɛ. Puɔ̱ny pi̱i̱ni tin mathkɛ. Ciɛ mi dee na näk ni rɔɔdiɛn thi̱n. Gua̱a̱n ni Libya kä jɛ ni ɣöö Libya yɛn kɛ na kumɛ. Ma la dääkdiɛn kɛnɛ Libya. Libya kuɛl tekɛ kumɛ mi yɛn na bɛ Tunis kumɛ dee cɛ na yɛn. Diri jal wi̱caarä thilɛ ji̱ riɛk ran. Ni ɣöö bi mi̱ethni bi tɔ̱ɔ̱cni bi puaakni. Te diaal ɛ tɔ ŋäc ji̱n ɛ gua̱a̱ bikɛ ji̱ thi̱n yɛn ɛ Kuɔth ji̱ do̱. Ŋäc ji̱n. Ciɛ mi dee na näk ni rɔɔdiɛn thi̱n mi dee la pal raan kärɔadɛ dee raan rɔa thiec kärɔadɛ Kuoth cum nä kui̱ yiër. Nyɛn in dee lat ɛ kɛn cɛ kɛ ta̱a̱ ŋa̱c jɛ ri̱w na ti ŋuan kä dhɔl ni ci buɔn mɛ. Diɛɛr na ni lɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɛ dee kɛ nööŋ. Yeah, derɛ kɛ woc rɛy riɛk ɛmɛ tekɛ thi̱n. Ɛn a ram ci ret kɛ Tunis. Mi ci ben kɛ Tunis. Kä ciɛ liŋ ɛ te dämuɔr kɛ Tunis la diɛɛr ilɔ̱ŋ la go̱o̱r ɛ cɛ dee jɛny kɛ Tunis kɛ ŋi̱i̱c ta̱a̱n te kä Tunis kɛɛliw. Ciɛ gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ dee na wä la̱t ni gagaak ni dee na rɔ näk thi̱n. Yeah. So jɛn a dee lar yɛ message dee bɛ cuɔ̱ŋ. Kuɛ share bi ram kän ben mi kän ŋä guic. Then bɛ lɔ liɛŋ kä ji̱ ram a luɔy share. Kɔ bɛ gaat kɔn ti kɔŋ bɛ kɛ lɔ lot. Ɛn a jɛn go̱o̱r bä ba bɛ lat yɛ. Duɔl a gua̱n ɔ lat kɛ na thar kä duɔ̱ɔ̱r kiɛ ta̱a̱n tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Yeah, kiɛ la lɛy kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ta̱a̱ ca liŋ jɛ nɛy ti ŋuan ɣöö gaat Bentiu kɛnɛ gaat Payikiɛr, ci jɛn. Jɛn ɛ ba bɛ däk kä yɛn ɔ. Ci jɛn ta̱a̱n tuɔk kɛ ko̱r. Ci jɛn ta̱a̱ nyieny kɛ na. Mi kɛ gaat Payikiɛr kɛnɛ gaat Bentiu. Ci Lɔw cikɛ däl ɛ wä te kui̱, dholi Lɔw kä cikɛ däl ɛ wä te kui̱ Bentiu. Okay? Kɔn gat ca näk cual Mamuja. In kualɛ tuɔk ko̱r ɛ dhol Lɔkä. Gat wut mi cual Nyi̱i̱th Cuɔl. Ɛ dhol Lɔkä. Ciɛ dhol Bentiu. Dhol Bentiu wänä kɛn la wa luäŋ ni ram mi na̱kɛ. Mi jiɛk kɛ ŋuɔ̱tkɛ. Jɛn cikɛ wä cop kɛ ca kɛ wä näk, dhol ɛ tɔt. Dhol mi tɔt bä lɔŋ. Yo, tene run 15 diɛ wä. Ku yɛ lɔŋ. Yeah. Ɛn ca jɛn. Bia tekɛ mal.